Baby Doracığım. Merhaba arkadaşlar. Ben Çiğ Buygun. Ulaş abim Ecem ablamla Antep'teki hayvanlı bahçesine götüreceğim. Orası gibi olan hayvanat bahçesi. Evet. Evet, peki öyleyse. Şimdi arkadaşlarına ben de söyleyebilir miyim Doracığım? Evet. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeniden birlikteyiz. Doracığım biraz önce size şunu söyledi. Gaziantep'teki Ecem ablası ve Ulaş abisinin yaşadığı şehirdeki çok büyük hayvanat bahçesine benzeyen ama bizim buradaki çok komik ve küçüğüne sizleri götürmek istiyorum dedi. Sanırım buradaki biraz farklı Doracığım. Farkı nedir? Ağaçı da geldi oraya. Bir de bunda meyveler mi var acaba? Hı hı. Sebzeler mi var? Evet. Peki hadi öyleyse bize meyveleri mi tanıtacaksın? Hadi. Papağan sen üzüm mü yiyorsun? Bakalım. Sarı papağan merhaba. Sen Dora için üzüm mü getirdin? Bunu sepetimize atayım. Papağanlar üzüm yer mi acaba Doracığım? Hayır. Ama kuşlar yer. Evet. Evet, öyleyse papağan da yiyebilir. Ama kuşlar ceviz yer. Şimdi başka hayvan. Şimdi tospik. Tospik. Tosbikten de muz alayım. Yeşil kaplumbağa sana. Bakabilir miyim Doracığım sepetine? Sarı muz mu getirmiş? Evet. Tospik teşekkürler. Bunu bize Nilo'ya mı gönderdi? Evet. Çok iyi. Peki bu sevgili at ne getirmiş böyle? Kırmızı üzüm. Ben kırmızı üzüm çok severim. Kırmızı üzümü çok seversin. Evet. Çünkü yeşil üzümü de çok yeşil üzümü de çünkü neden kan yapar değil mi? Akıllı kızım. Evet, kan Hı yapar. hı, evet. Arkadaşlar bakın. Burada armut mu var Doracığım filin yanında? Evet. Armudu getirmiş. Arkadaşlar sarı fil Dora'ya armut getirmiş. Bakın Doracığım armutuna bakabilir miyim? Yeşil armut bakın. Kış meyvesi. Onu da afiyetle kışın yiyoruz değil mi Evet. Doracığım? Çünkü bunu ben kışın yiyorum. Evet kışın yiyoruz. Çok sağlıklı. Başka Ayşe de buraya inek kardeş mi gelmiş? İnek kardeş ne getirmiş? inek kardeşlerine getirdim bana bak. Oo, inek kardeş. İnek kardeş Sana gözlerinin daha iyi görebilmesi için havuç getirmiş. havuç getirmiş. Evet, turuncu bir havuç değil mi? Evet, çünkü beni iyi iyileşti. Gözlerin iyileşir. Evet. Evet, Çünkü daha iyi görebilirsin. Evet, Daha iyi çünkü okuyabilirsin. Evet. hep doktorlar bana havuç verin diyor. Havuç yemelisin diyorlar. Evet. Evet, biz de doktorları dinliyoruz değil mi anneciğim? Evet. Evet. Ah ah. Ah ah ah. Evet, nasıl gidiyor peki hayvanat bahçesindeki meyve gezintin? Doracığım? Ah, yine de ağacı buraya hayvan bahçesine gelmiş. Nasıl? Ne gelmiş? Asi mi gelmiş? Evet. Asi buraya da mı gelmiş? Evet. Hani nerede? Görebilir miyim? İşte burada. Hem de mısırları toplamış getirmiş. Havucu getirmiş. Domates getirmiş. Sor bakalım Asi'ye. Neden buraya sen geldin? Ama Dora, meyvelerden, hayvanlardan bahsedersin de ben gelmez miyim? Ben meyveleri çok seviyorum. Hele de hayvanları. Benim mısırlarımı alıyorsun Dora. Neden alıyorsun? Ama çocuk yarın mısır çok sever diye aldım. Evet ben çok seviyorum mısırı Dora. O zaman bir tanesini sana bıraktım artık. Tamam ama ben onu haşlayıp yiyecektim. Diğerini de kurutacağım. Kışın patlatacağım yiyeceğim. Mısır patlağı yiyeceğim ben. Ama bu çocuğun, bu da senin. Sana yok mu? Ben havuç yiyeceğim. Gözlerin daha iyi görebilmesi için mi? Bir tane sana da
öyleyse ben bir mısır bir de havuç istiyorum. Doracığım ben bir mısır bir tane de havuç istiyorum. Ama burada 2 tane var. Bana hiç havuç kalmayacak mı? Biri senin, biri benim lütfen. Mısırın da biri senin, biri benim. Ama çocuğuma kalmayacak mı havuç? Tamam, havucu öyleyse sen yeme. Eğer çocuğunu çok seviyorsan havucu çocuğuna yedirirsin. Ya da paylaşırsın çocuğunla. İstersen bu benim, bu erkek kardeşim için. Erkek kardeşin mi, çocuğun mu, ben mi? Doracığım kimden bahsediyorsun sen? Ayşe'den dedim. Bu benim, bu Ayşe'nin. Aslı erkek mi? Evet. İyi düşün bakalım. Yok benim kardeşim. Bebeğin Aslı'dan bahsetmiyoruz. Kuzenin Aslı'dan bahsediyorsun. Ayşe Kız. kız. Evet, Emir abin. Emir abim erkek. Evet. Peki Nermin Duru? Nermin Duyu da erkek. İyi düşün bakalım. Nermin Duru da kız. Nermin Duyu da kız. Ama onun şarkıyı yok ki. Evet, Aslı'nın da Nermin Duru'nun da saçları kısa olduğu için herhalde sen böyle söylüyorsun ama onlar da kısa saçlılar. Uzayacak zamanla. Bu kuzenim için, Ayşe için. Evet, Bu da benim için. Yani Ayşe benim kuzenim. evet. Hem Doracığım bir şey söyleyebilir miyim? Kızların, kadınların da saçları kısa olabilir. Erkeklerin de kısa olabilir. Kadınların da saçları uzun olabilir. Erkeklerin de saçları uzun olabilir. Tamam mı? Tamam. Peki öyleyse. Şimdi bana bir mısır ve bir havuç verir misin artık? Ama bana bana kuzenime hangi havuç kayacak? Kuzenim Ayşe'ye hangi havuç kayacak? Kuzeninle paylaşmak istiyorsan sen paylaşırsın Doracığım. Ama ben şimdi gözlerim için havuç istiyorum. Bak senin gözlerini işte görüyor. Senin de görüyor Doracığım. Sen daha da iyi göreceğim. Peki bugün bana havuç vermeyecek misin? Paşa'ya git, oradan havuç al. Pazardan. Daha mı doğal oluyor pazardakiler? Evet. Peki tamam öyleyse. Ben de sadece mısırımı alır giderim öyleyse. Arkadaşlar köpeğimin kuyruğuna gideyim şöyle de. Mısırımı da alayım. O zaman Doracığım muz. ne yaptın sen Asi ile Doracığım? Anne ama o benim havucumun açımı kuzenimin havucunu yiyor. Kuzeninin havucunu alıyor. Evet. Ama kızım sen kuzeninin yanına giderken havuç alabilirdin ya da birlikte havuç alabilirdiniz. Hayır anne. Paylaşmayacağım. Paylaşmayacaksın. Peki tamam sen bilirsin. Ayşe'ye paylaşmayacağım. Asi ile paylaşmayacaksın. Tamam peki. Tamam Asi mısırla mutlu zaten. Şimdi bir şey soracağım. Sen arkadaşlarına anlatmadan bu köpeğin buradan bir meyve aldın. Kırmızı köpeğin buradan. Sarı vak vak. Ördeğin buradan bir meyve aldın. Buradan ay yeşil yunus muzun oradan bir meyve aldın. Acaba ne aldın bize hiç anlatmadan? Hangi meyveleri topladın buradan? Bak çok şey topladım ben. Çok şey topladın bakalım. Bak. Farklı olarak bakalım. Arkadaşlar biber bulmuş Dora. Yok bu biber dolması. Ha biber dolması pardon. Evet. Dora biber dolmasını çok seviyor arkadaşlar. Sebze yemeklerini çok sever. Sizler de sebze yemekleri yiyin bol bol tamam mı? Değil mi anneciğim? Evet babam bana Evet. yumurta yedim, peynir yedim, hepsini yedim. Yani baban sana kahvaltıda yumurta ve peynir yemelisin diyor. Evet. Sen de zaten seve seve yiyorsun değil mi? Evet. Şimdi sebzelerimize geri dönelim. Peki sebze yiyor musun sen? Mesela yeşil fasulye yiyor musun? Evet. Bezelye yiyor musun? Evet. Ispanak yiyor musun? Aa.
Neden? Ispanağın böreğini çok seviyorsun ama anneciğim. Ispanağın böreğini yaptım ama beğendim. Ama bir tane beğendim ama iki tane beğenmedim. Anladım. Ispanak böreğini neyle birlikte yiyorsun Doracığım? Peynirle. Hayır arkadaşlar, ıspanak böreğini peynirle yemiyoruz. Ispanak böreğini mandalina suyu ya da portakal suyuyla içiyoruz, değil mi Doracığım? Hı hı. Evet, karıştırdı Dora. Şimdi Doracığım, bu güzel hayvanat bahçesinde ki hayvanlar sana bu meyveleri getirmişler. Evet. Peki öyleyse hayvanlarınla birlikte arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin? Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşça kalın Ecem ablası, Ulaş abisi. Umarız bir gün yine Antep'te hayvanat bahçesinde görüşürüz.